Pathian na thiang kan rel zul lai. Johan a ngan sarih a hme 37. Puai donghnak ni kha a biapi bik ni si. Cu ni ah cun Jesuh cu a dir i thang tin a ti a halmi paoh cu a sinah ra u law na ding u. Cathiang nih keimah ka zummi paoh cu a lung chungin tiva nung an put lai, tiah a ti bantuk khan a si lai, tiah a ti. Jesuh nih a chim duhmi cu Thiang Thlarau kha a si. Cu Thlarau cu amah a zummi paoh nih an hmuh ding kha a si. Cu caan ah cun Thlarau cu pek an si rih lo, zeicahtiah Jesuh cu sunparnak in thawhter a si rih lo. Cun Johan 16 a hme pariat in ka van rel ta hna la. Johan 16 a hme pariat. A rat tikah vawleicung mi kha sualnak an ruah ning le zeidah a ding ti an ruah ning le Pathian nih bia kan ceih lai ti an ruah ning i an palhnak kha fiang tein a hngalhter hna lai. Keimah an zumh lo caah hin sualnak kong an palh. Cun kei cu ka pa sinah ka kal lai caah an ka hmu ti lai lo caah hin zeidah a ding timi kong an palh. Cun hi vawlei uktu pa hi a bia ceih si cang caah hi biaceihnak kong ah hin an palh. Khan Filipi chungin Filipi Paul cakuat Filipi a ngan a hme pakhat in pakhat a hme pakhat chung Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? A dawtnak nih khan nan hna an ngamter hna maw? Thlarau he hawikomhnak nan ngei maw? Pakhat le pakhat nan i daw in nan in zaangfah maw? Bawipa nih a biathiang thluachuahnak kan pek pek ṭhan seh. Tuzaan caan ah Pathian biathiang phuan kai timi hi doctrine phun si. Doctrine phun. Zei kong si ti cun Thiang Thlarau rianṭuannak dot thum. Thiang Thlarau rianṭuannak. Zei ruang dah chim ka duh ti si cun Thiang Thlarau zong hi zeitluk dah co a ol timi le kan ram ah Thiang Thlarau rianṭuannak a si rua tiah kan ruahmi hi kan i palh lo nak hnga ding lamhruaitu dingah chim ka duh caah si. Kha cu cun nan lungchung tein thlacamnak zong nan rak ka bawmh la tiah Jesuh Khrih min kan sawm duhmi hna si. Zeidang zeidang hlan ah lawmhnak bia sa cawcawh na chim dih cang cah kan duhmi hna cu zaangfahnak tein kannih hi ramri rianṭuan ding an si caah thla le kan campiak zungzal la timi te hi tawi tein ka van in cah ta duhmi hna si. Sicun thla kan cam ta hna lai. Pathian, tuzaan caan ah minung thluak nih a phak khawh lomi na Thiang Thlarau nih ṭuannak kong hi keimah ka palhmi chim lo kai palh hnga. Na Baibal Cathiang sung chim kai timh tikah Thlarau Thiang lila in um ti lo a thei ngaitu na fadawtmi hna zong hi fiang tein hngalhter hna law tuzaan caan ah nangmah an co lomi Thlarau Thiang co lomi sual zong le coduhnak thinlung an neih pinah a co zong co khawhnak hnga le Thiang Thlarau rianṭuannak ah kan ram ah kan i palhnak a lo ding caah na bia te ṭha tein kan thiam nakhnga thaw kan chuah hram ko. Kan lungthin kan vaivuanh deuh hlah. Bawipa zalong tein kan chimter, thanuam tein kan ngaihter, lungsi tein kan ngaihter. Kan Bawipa Jesuh Khrih min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ha, tuzaan caan ah hin Thiang Thlarau rianṭuannak hi Baibal kan zoh dot thum. Kei zong hi kong hi ti cu ka theih mi si. Khua pakhat ah cun pakhat nu hi a ri bantuk an um le na cawnpiak la an ti tikah biak hal. Zei ruang na ti dah hi tin nai thawk ti le ramtang ah tlang ah an ka kai ti le thlarau au sim ti le ka au ka um. Cu cu minung tampi nih thlarau khat mi nu an ei. Nangmah khuachia nih tuahmi si. Zei ruangah ka dawt ca si ka ei sawh ca si. Cucaah tuzaan caan ah Thiang Thlarau rianṭuannak kong hi ṭha te kan theihthiam lo ahcun ṭihnung taktak a si. Cun Thiang Thlarau na duh lo si ahcun ahohmanh nan lungfak hlah seh. Jesuh na duh lo si. Pathian na duh lo mi a si. Thlarau zei na rel lo ahcun Jesuh zei na rel lo le kan biakmi Pathian na thlang lo a si. Thiang Thlarau rianṭuannak capo aw sawn na sei ahcun Pathian na capo bantuk a si. Cun sihmanhsehlaw Baibal a um lomi thlarau rianṭuannak kan ṭanh tuk ahcun ler a fawi tukmi a si. Kan Bible cang i thlarau fale kan kalnak lam ah a za tuk i biahmai ṭha chim duhmi si. Kan Bible sung ummi Thiang Thlarau rianṭuannak hi a za tuk Bawipa nih thei caah hi ka in an pek ko. Kha Thiang Thlarau nih hin rian a ṭuanmi hi kan pianthar hlan ah before salvation khamhnak kan cawk hlan ah Thiang Thlarau nih rian ṭuanmi cu pahnih a tlang minung pumpak cungah pakhatnak Khrih hi pan hna seh ti duh le Jesuh hi zum hna seh ti duh le Thiang Thlarau nih a kan sawh lengmang kan rak theih tawn lo si. Thlam 22 a hme a si. Thlarau le va ngei la va ngei la ni ngak nih cun ra u ti a sawm hna sawm hna seh. Thlarau nih minung a kan sawm tawn. A cheu cu Thlarau nih hin hla an ngaihnak zong a sawm hna. Phungchim an ngaihnak zong a sawm hna. Tehte an khannak zong a sawm hna. Ruah lo i an dawt i an thihnak zong in thih lonak zong a sawm hna. Harnak zong in Thlarau in sawm hna. A cheu le bang cu an san lo zong a sawm hna. Sa pakhat ka relmi ka philh ko lo. An ta hi Dr. Billy Graham crusade tuah lio ah pakhat pa cu du mung cuahmah lo a thlo. Tlung tlung kal kan ta ah va kal ti bantuk. Aw thei tuk an sung kal reng ro ning ti. Buta sung a ah zeidah um? America pa phungchim Khrihfa pa. Zan vai kum le a hrin ṭhan cang. Thlarau nih khin minung a kan tuk tuk le Khrih panh hna seh ti a phun phun kan hruai tawn. A cheu nih an awk rak thei tawn. Zei ruangah Satan rianṭuannak le vawlei rianṭuannak hi a tam tuk ve tikah hi Bawipa nih a sawm rua ti hna in kan rak ruat tawn. Thiang Thlarau bak nih mi hi khamhnak co hna seh ti a duh tuk le a kan sawm. Kan khua pa hna cu kan bak si. Lai phung bak si. Amah ah vancung phung a thaizing ah Khrihfa khuazing vancung mi taktak le thaizing ka manh kan ruat thil lungpi lak a manh kan ruat a tlung le keimah ka pa u bak in a zong sak te kei cu Khrihfa phung ah kan lut tak lai Methodist an Thiang Thlarau in an dawt tuk an sawm hna. Cun Thlarau in a kan sawm lawng si lo. Johan a kan theh bik chim ka rian a tuk. Kan sualnak hi a kan palhter. Kan palhnak hi a kan palhter. Sibawi te nih kan dam lonak an kan chimh bantukin operation kan i operation herh an kan ti bantukin ṭha te ṭha mi nai palh hi Sual kong ah nai pel, dinnak kong ah nai pel, biaceihnak kong ah nai pel tiah a kan cawnpiak tawn cu. Cucaah atu kan ram ah hin sualnak hngalhter lo, palhnak hngalhter lo i pianthar ti a pian a tam tuk. Lungthawng pianthar a tam tuk. Vawlei cu zong a tam tuk kanmah ram lawng si. Kan i ralrin taktak. Cucaah cun Jesuh bak nih mi nih thlarau an cawk hlah a ti bak mi cu. Thlarau nih cun a rat tikah palhnak an cawnpiak hna lai, an chimh hna lai ti le phundang a chim ahcun kan sual, kan tlinlonak, kan chambaunak hi Thiang Thlarau nih a kan hngalhter lengmang. Jesuh zong nai bochan taktak lo cu khamhnak kong ah khan Khrih nun dawh na bau cu na ding lo cu dinnak kong ah Jesuh lawng a ding cu nai palh la ka ding tiah nan ruat lai ci tiah hin Thlarau nih a kan chimh hna ko. Culo cun hrin ṭhan nak lam um lo. Cucu thlarau bak nih a tuah dan a si. Hi chawh kan tlau in Thiang Thlarau nih mi hi a kan pianthar a sa. Ṭha tein mitling lo kan sinak hi Thiang Thlarau nih kan kan sa tawn cu. Cucu Thiang Thlarau nih a tuah tawnmi si ko ko. Bible ca sin rian a tuah hin a zeimaw caan ahcun minung kan i palhnak hi Thlarau nih a hngalhter tawn hna. Ha, thlarau sawmnak, thlarau hngalhternak te hna cu Bible chung te hna zong hin a um tawn. Jesuh bak nih a kan cawnpiak. Cornelius ta ka Pathian a duh tuk nain kha a si rih lo. Kha a co rih lo. Pathian tu tu ka ṭha lo. Nain khamhnak si lo. Ai biatak tuk tikah Pathian sin kan bia le ṭha tein larnak a pek. Khatlei amah Peter zong kha larnak a pek ve. Peter cu ka sawm u ka ti le Cornelius nih a va sawm hna le a inn a phak tik bang ah hin mi chambau khamhnak kong a chimtu ding a ti tikah khamh cak a duh tuk tikah hin hin tluk a herhmi bang cawnpiak hna ti le an ton hna maw a bok le dok diak ding hna mi nih an i uak tuk ahcun ka palh ka herh ti an hngalh lo ahcun kun zong an duh lo kun te na zong an duh lo London zong ah Christian tuah lio ah pastor lianpi Khrihfabu lianpi pastor ṭhu ve Minthang si hlan lio pi cu atu PhD hna kan cu deuh hna. Kum te ka van chuah duh pa na a chuah ko mu. Ngakchia te bawipa nih hman na kan lio i a sal kan pat ngakchia te ba kan hong ve ko i pum ve ve ko hi phungchimtu pa nih to Jesuh kan ti ko chong ko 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 Kei cu Reverend ka si. Ah, Reverend ti lo, a duhmi pa, misual na cham ko ko. Hong ko hong ko. A va sawm. Kei cu e, a ti a hong ko. Ah, ah, ah. A hong ti. Ka ka mu ni ne ni sual a ti. A va chuak ve ciammam le a piang thai lo tu. Amah a chuah lo kan. An bu zong an ra ciammam le pum pe le an Khrihfabu zong in Khrihfabu ding a si. Nai ruah maw? Na palh na ngai maw? Thiang Thlarau nih cuti bantuk in rian ṭuan cu. Ahohmanh soiselnak nih ka chim duhmi cu hlan lio kan theih lo lio ṭam ahcun Bible sianginn kan kai ahcun a zan tin kan rak tuak an tur cio le Bible sianginn kai mi le bang cun Jesuh he hlah maw lam an lim ti tiang kan kan ruah cu kan har tuk na te. Ka hawipa kum nga lai an si. Bible hi thei tuk bak rua. Tual kan ko ti. Phung sim an thiam. Chin ṭhan nak phung sim an duh. A Bible sa thei lo. Kan dar wan ma fi. Siah he kum nga zong siang na kai. Bible mo. Ka kai su Bible ka nei ban lo. Bible ni lo to. Siang na kai. Ai to ko. Ka rian biapi cu Bible rel si lo. Mirang ka thiam tukmi na ka kai si. Cucaah cun tuzan kan pakhat hna kan rian ṭha hlan bak ah Thiang Thlarau nih a kan sawm i a kan sawmnak zeidah a telh hi mi chambau misual miding lo ti hi Thlarau nih a kan hngalhter hmasa tawi te si. Cun cucu kan van tim hnu hin cun Jesuh pahnih mi nih an duh zungzal. Pa nih ka pekmi hna cu ka sinah an ra lai ti Jesuh nih. Ka thlarau nih a van sawmmi hna le thlarau nih a hngalhtermi hna bak cu Pa Pathian duhnak kha a van thlahmi Thiang Thlarau nih Jesuh sinah an panh zungzal. Jesuh sin kan rat nih zapi hmai zong kan rat a cheu cu. A cheu cu ṭhut bu tein anmah inn te an panh. A cheu cu anmah tein thing tang an panh. A cheu cu hmun dang dang ah sianginn zong an panh. Cu zan caan ah ka duh ma. Thlarau nih a sawm le Thlarau nih ka chapa rak ka hngalhter le Jesuh nih ka panh bal ko dok ko timi caan te, ni te, kum te na nei bal maw? Ṭha tein ruat u. Ka sin an tuk. A kum na philh hmanh ah ka rak pat bal ko. Khual ka tlawnnak ah maw, hotel ah maw, tiah na ti bal maw? Vanlawng cu zong a mi a hrin ṭhan maw? Dr. Carl Richardson kan timi nih vawleicung ah thlarau tlau theih bak nak cun aho paoh nih an uar tuk ti si. Vanlawng nazi bak in cheu si ta in ani cu Pathian nih a pe si tikah pariat ka pei vanlawng cung an fiang tuk cu. Cuti cun si. Thiang Thlarau nih vancung zong a ṭuan, vanlawng cung zong a ṭuan, motor cung zong a ṭuan, tinbaw cung zong a ṭuan. Kan inn zong a ṭuan. Amah bia nih cu kan i hal ding bak cu ka chan chung ah hin Bawipa hi thlarau sawmnak le thlarau nih palhnak hngalhternak thawngin ka panh ve cang ko timi nun nan nei maw? Tangsim kan cawn lio ka pei ka philh lo cu. Halkha tang hi ka cawn lio zong ka philh lo. Halkha kei tang hi ka cawn lio na hin Pathian cu ka rak thei lo tuk le zeidah kai pum bia ka rak hal. Daniel te ka hawipa Jonas thong e chung hla an rep la te cu thla awk a ṭha kai kum zungzal. Faro ta rak chim cawn lio zong in hla hi ka rak uar tuk le Faro rak ṭha ka tum an cu. Hlan si din lo an awk ṭha tuk. Hlan sang ah cun ruah Atu vuanci si cio le in kan pumh huam lomi um hi cucu zei a si. Pakhat pa hla sak ah hin a thiam ngai nain a hla style thawk dan khi ai phun dang le cu pa hla sa te cu kan pum nih tawn hla ba sak ah sak dan te zai dam tuk cu Facang buk chungah rawl bawm awkah a zun hngami khuazei ah dah an um hnga ti nak an ci kha sa lo. Facang a buk chungah rawl a bawm aw ai khi kan i nuam tuk kan va ngai kan rawl aw ah hei kan cawn cuti ummi kan si. Cu zong cu ka philh ṭung lo. Tiva nan kal i nu pawl na lianpi na tlaih zong na philh ṭung lo. Vawleicung i a biapi bikmi thihnak a thawhṭhanmi Jesuh na panh le panh bal lo nan theih rih lo ahcun na rak duh taktak lo si lai. Nan panh bal maw? A hmai ah na kun bal maw? Na kut na hlir bal maw? Na ṭang ngai sung bal maw? Na mitthli na tlak bal maw? Na thinlung dihlak in Bawipa kan herh ka ti bal. Cu dothutnak cuticun Thlarau nih a sawm hna i Thlarau nih an palhnak a hngalh a hngalhtermi hna hi Bawipa an panh tikah Johan 6:37 ka sin a rami paoh cu ahohmanh ka dawn hna lai lo ti zum kan ti a langhter cemtu nih Bawipa na sin ka ra Bawipa na sin ka ra timi thinlung hla kan sak Bawipa kan kan pak bak hi kan zumh taktak a fian tuknak si lai. Khi bak khin cun dothlennak thiang thlarau nih rian a ṭuan ṭhan. A sual kan hngalhter hnu ah Khrih kan van panh bak cun thil pali a tlung colh. Thil pali hmakhat lo ah chiatchin let-nih zumtu kan cungah tlung thlarau nih rian ṭuan. Thlarau rian ṭuannak pali cu a si um. Pakhatnak kan van zumh bak cun Thiang Thlarau nih a kan hrin ṭhanter. Zan ah sa caw caw zong sim kha Nikodem Nikodemu kha Jesuh nih a tuah tuk. Hrin ṭhan ding kong a chim tikah Pathian tuahmi kha a ruah awk a thei lo le lo le how can it be? Zeitin na si khawh la ti ve ko. Ka ti ti kan ka Bawipa nih siang lo. Pathian nih vawlei cung a tuk vawlei nih a dawt tuk hna caah vawlei nih a dawt tuk ruangah a fapa pekchanh te a ti. Amah a zummi paoh cu an rawk la lo, zungzal nunnak an ngei cang ti zong an let khawh, an ngei la timi zong a ṭha tuk ko. Kha tikah Nikodemu nih aw ṭhian ṭhan ti timi hi cunglei in thil Jesuh nih ti cang. Kei ka rian hi a van thlahmi amah zumh dah si ti. A van thlahmi amah zumh hi a si ti. Jesuh kha chuak khan Nikodemu kha hrin ṭhan. William Ken chung hi kan nau le vialte lakah kan uk chung kai bok chengcheng mi mihring ṭhan biatak thei carel huam a ṭialmi kan rel ko lo maw? Ei hi pa kong rak thei ko lo. Korea ka dawnnak ah a si ṭialmi ka rel kai nuam tuk kai nuam tuk ka thlun hnawhmi te ka si. Tunai te kan kai zongah a fale a nupi le zan nga ka cawnpiak hna khamnak. Hau nih kan i ka hrin ṭhan cu. Cu a bang hin kan hrin ṭhan bak cun pakhatnak Thiang Thlarau kan hrin ṭhan. Thiang Thlarau kan chungah um. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan hrin ṭhan. Pakhat kan hrin ṭhan ter. Ṭai ṭha sangat ka thum a me panga. Bible ka va man ti lo ka caan sau sual. Johan ngan pathum a me panga. Ti le thlarau in kan rat hrin ṭhan. Ti a timi cu tipil in si lo cu. Ti a timi cu tipil in si lo. Ti tiah a timi cu Bible scholar pawl nih an uar bikmi cu ti a timi hi kan nu nih veikhat i kan hrinnak ah ti phu le kan Minung cu veikhat hrin ve hrin kan hau. Vancung pa nih a vei hrin kan hau. A tinak si ti a timi an tam cem cang a tuah cun. Cun a si ti timi cu Efesa ngan panga a 26 ruangah kha Pathian bia hi a si ko an ti. A cheu cu ti ti le Greek holh thiam i ti le thlarau a timi ti water and spirit timi and timi hi Greek holh ahcun kai ti si le Kai ti cu Mirang holh thiam nan tam i even ti zong leh khawh si. Water, even spirit. Ti timi thlarau in ti ka chim duhmi si. Cu ruangah panganak nih kan ti le paruknak ah ti a tel ti lo. Thlarau lawng chim cang. Cucaah cun a chim duhmi cu ti le thlarau a timi cu thawngṭha bia kan theih i Jesuh kan van zumh tikah a van kan hrin ṭhanter le hrin ṭhan kan si cang. Cu an hrin ṭhan cang ah tiah kan zaangfak lo. Kan chungah Thiang Thlarau khua a sa. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumtu paoh cu kan chung thlarau nih khua kan sak ko. The Holy Spirit indwells us. Thiang Thlarau nih khua kan sak ko. Cu ruang ah sin Bawi kuat a ngan paruk a ve hlei ko kul zungah nan pum hi Thiang Thlarau biak an si. Nan pum hi Thiang Thlarau biak an si. Nan chung Thiang Thlarau biak ah nan hngal ko lo maw? Pahnihnak, pathumnak, kan van in khan cang ka. Thiang Thlarau zong kan chungah hngak tiah a um colh le ai rem tuk. A thawt in a thawt lo. Pathumnak zeidah a cang ve colh ti cun Efesa a pakhat a hme hlei thuk bantukin Thlarau bak nih Pathian dan an si cang tiah nu le pa kut in kan si kan kan leh thah bantuk bak Thlarau bak nih sil a kan khenh. Kha ka van rel ta la. Efesa a pakhat a hme hlei thum nannih zong cuticun na si ve. Khamhnak a phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan simi nan si hmelchunhnak caah nan cungah a khenh caah cu hmelchunhnak cu bia an kammi hna thlarau an pek hna hi a si. Johan a pasarih rian a zumtu paoh nih Thiang Thlarau cu an co te lai. Co te ding si rua ka dawh Jesuh nih ti hal mi paoh ka sinah ra. Ka sin i ti dingmi paoh cu an paw in an pum chung in tiva nung a luang lai. Johan nih tiva nung a ti tikah tikhur ti bantuk a si lo. Timit ti bantuk a si lo. Cu tinak a sung deuhmi nunnak he ai pehtlaimi nunnak tiva nung Thiang Thlarau a si ko a si. Johan chan ah an co rih lo. Zei ruangah Jesuh vancung ah kai rih lo. Sunparnak rih lo. Jesuh vancung ah kai bak khan amah Khrih a zummi pawl cu Paul nih a chim bantukin kan hrin ṭhan, kan chungah thlarau um, cu thlarau nih cun Pathian ta an si tiah zungca sil an cumh bantukin a kan cumh le Bawipa ta ah a kan ser. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zumtu hna, Pathian ta tuan si aw, cakhiatmi lo na si aw, nan min min lo aw, nanmah nih nan i hngalh lo si. Bawipa nih cun zei ah an rel tuk cang hna. An ven hna, nan tuukhal ah a cang, nan min a tur nan si, a kan ven, a kan ven. Cucaah aw, zumtu taktak hi Johan puai kan pathum a men pakua ti kha an chungah Pathian thlaici le an sual peng kho lo ti kha an sual bal lo ti an sual peng kho lo ti cu. Thumnak cun palinak a mak tukmi cu cu kan van hriat ṭhan cu cun kan van zumh a kan Bawi kuat khat a ngan 12 a ve 13 cuti cu ka van kah ta rih ko lai. Bawi kuat khat a ngan 12 a ve 13 cu bantuk in kannih vialte zong hi Judah mi kan si ah Jentail mi kan si ah sal kan si ah miluat kan si ah kan dihlak in pum pakhat chungah khan thlarau pakhat nih tipilnak kan pek i kan dihlak in thlarau pakhat kha din awkah pek kan si. Bawipa nih a Pathian thluachuahnak kan pek hna seh. Hika kan pa nih cun a kan lehpiakmi hin tipil kan pek a ti. A Greek holh ahcun le cadang tampi ahcun thlarau pakhat nih Khrih takpum chungah a kan baptisma a kan phu. Tipil in a cu a ṭha si baptisma. Zumtu kan ca baptisma ka hi. Pakhat Thiang Thlarau bak nih Jesuh ah hun kan zumh bakhan a kan phum colh, a kan baptisma colh. Cu Thiang Thlarau nih Jesuh takpum ah a baptisma tipilnak a pekmi hna kha pastor te nih ti chungah Jesuh he kan thi ṭi, kan vui vui ṭi kan si, tho ṭhan ṭi kan si ti kha tipil an kan pek ve. Tipil in hi khamhnak a si lo, thlarau conak a si lo, kan co ruang tu ah tipil pek kan si. A ngaingai te zei dah kan tahchun la? Tipil in lo phung a si lo. Fa kan nei ah min sak lo a ngah maw? A ngah maw? Ngah a ngah pah nain nikhat maw ni maw sak hrawng lawng rau la. Min sak mi di u. Nan um maw? Min sak lo ngah ko te. Thlarau nih Jesuh tak pum ah a baptisma nak cu ti chungah ti te in si. Eh, Judah kan susunnak Congress nih thlami si le congregational mi a thlet a thlet te. Tin mo chung ah Greek Bible za rel le Jesuh thihnak vuinak thawhṭhannak ko ma si ka pin dan thiat ting lo mi te a pil cu baptisi an nuam tuk te ruangah Bible he to ai ngaih tuk cu. Kei baptist kan thei bal lo. Pastor ku tuan deuh bi sanem cha di khep ping an tuah lo pe baptist bom dan ke le thei cu. Hi tuk tha ko thei bal lo ti cu an kan cawn piak bal lo cu te. A tha tuk te baptist bom dan cu a tha tuk. Bible nih bak si. Tipil kan in lai ai dawh tuk. Thletnak cu ziah Jesuh he kan vui ṭi tinak a si ko. Mithi kan vui ah khin an lu tiang lo vui bal maw? Ai a lu tal cu lungsual si tiah a phuk tang lo an vui mi an um bal maw? An ning ti kan vui kan si cu. Cudah cu kei Jesuh zong an vi a thawh bantuk. Thlarau nih Jesuh ah a kan baptisma hnu ah ti bak ah til bak ti thai ti sa lo Jesuh a thawh bantuk thawh sawsawh ding. Si cu cucu kan kan pian thar cang. Thiang Thlarau nih pumpak cio kan cungah a ṭuanmi si. A kan hrin ṭhan te. Johan ngan pathum le panga, Titus ngan pangan pathum le panga, Peter kuat ngan pakhat le 23. Kan chungah khua sa. Cun ca kan khenh, tazet kan cuk. Kalina Khrih tak pum bak ah Jesuh dinnak an dinnak siseh, Jesuh thiannak an thiannak siseh, Jesuh an zeizongza siseh tiah Jesuh chung bak ah Thlarau nih a kan nawl, Bawipa nih thangṭhat si ko seh, ti a kan ti. Cucu a si kan pahnihnak dot hnihnak. Dot thumnak khamh kan co hnu ah cu kong cu chim ding a tam tuk cang. Khamh kan co hnu ah hin Thlarau nih a kan zoh sawh ti lo. Kan chung a kan ṭuan. Pathian duhnak kan zulh khawh nakhnga, Pathian duhnak kan tuah khawh nakhnga, nan chungah Pathian a ṭuan timi hi zawi Pathian ti kha a pum in hmun si lo. Thlarau nih a kan timi hi a chim duhmi si. Van ngai rih hmanh u, a va ṭhat si, a va ṭhat si a cu i kan chungah um sawh lo, rian a ṭuan. Filipi ngan pakhat a hme paruk cucaah cun nan chungah hi rian ṭha a thawktu Pathian nih Khrih Jesuh ni ah hi rian cu a lim tiang in a ṭuan zungzal lai ti cu. Cun a hme pahnih hleithumnak ah Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin kha nan ngeih nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Bawipa nih a bia thluachuahnak pe hlan seh. Zaangfahnak in va rel hmanh nai lawm tuk lai. Cucaah cun thlarau cu Pathian si kan chung um tikah hin a um sawh lo, rian a ṭuan cang. Thlarau nih zei a si pakhat comforter hnemtu Thiang Thlarau cu bawmtu to si comforter bawmtu bak bawmtu kan nei cang. Thlarau kan chungah a kan bawm. Zeidah Pathian duhnak hngalh kan duh le Pathian duhmi zong kha tuah duhnak thinlung nei lo Thlarau nih bawm ding kan chungah ai a um ti hi kan pianthar ko fiang te hngalh si. Hawikom zong a kan duh. Cu ruangah ka Paul nih Filipi mi hna bia hna cu Thlarau he hawikomhnak na ngei maw? Kan chung i Pathian um lo ahcun mu Khrih chung i nan nunnak nih khan an ṭhawnter hna maw? Ṭhawnter awk cu um lo. Thlarau na co lo ahcun an ṭhawnter awk pakhat hmanh a um lo. A dawtnak nih khan na hna an nuamter maw? Na chung i thlarau um lo ahcun a dawtnak nih zeitik in na hna an nuamter lai? Thih i vankai he tlang kong na ruah zongah na ṭih peng ko lai. Nai fiang bal na hna a ngam bal. Thlarau he hawikomhnak na ngei maw? Thlarau he kan i hawikomh khawh a si cu. Cu hawikomh tuk cu pei a nuam cu. Jesuh Pathian cu tlangbawi si ka ṭuan le pau le amah thlu le kan chungah a tho ṭhanmi pum in amah aiawh in amah pumsa Thiang Thlarau kan chungah um. Thiang Thlarau kan kam ah kha ti kan si. Cun Thiang Thlarau kan co hnu ahcun Thlarau nih hin kha a kan hruai nih a tam tukmi lakah tawi te lawng ka sim cang lai. Pakhatnak, kan chungmi Thlarau nih hin thla kan cam tikah a kan bawmh. A min thangṭhat si ko seh. Na pianthar bak cu thla kan cam an bawmh bak mi tete a bak. Mi cheu cu an i ruah lo pi pei an theih lo mi hna cu ca tiang thla cam cam ahcun ca pakhat ka rian. Mi nu hi pa nakin tam deuh thla cam hi tam deuh. Tarnu pakhat thlacam taktak i le zan khat cu thawng tu bantuk in a thawng. Cuangah upat in a thla cam. Bawipa zeidah hi tluk thlacam nak forh mi ka bawm te van cam van cam ramui sa se ka cam ramui sa ka cam ka Peter ai la bantuk khan a mitthlam bantuk kha Africa ram ah khuak te kam ah thlam inn ah pakhat pa thi dengmang Mirang pa in a kam ah minung tampi an nam an put an dir. Ee, Thiang Thlarau nih khi ca mi thlacam a ka fial ti. Van cam van cam van cam tikah cun thla cam lio bak ah mi pa kha a tho. Cun a kam a dirmi minak pawl Africa pawl an lawi dih an nam. Cun a lo cu takin a tho le zate in cu zan ah a mak mi fapa zong a ṭha tein a chimchim a mak tuk zei si Bawipa nih a cam A kum vei ah missionary pawl kum in an nei khat kum in an nei khat tangka an kawl ṭhan an tlung tawn cu Pharaoh an ti le Cu pa nih a siasem piak ram phung chim a thiam. Tarnu le zong hi pa bak pei si ka hal lo te. Kum ṭhial bak an uli theih lul le donghnak ding ah ka fa biaruah kan duh zei thla. Ṭha te Africa ram rian ṭuan pah in thihnak na tong dengmang maw? Cucu ti ka E si le kan chim ta lai. A tam tuk mi kan chim ta lai. Nangmah bak hi thla ka cam ko. Cu ni ah si. Cun ihkhun ah inn fate tak an Na ka min Africa pawl nih na mun an mun. Thla ka cam le aw khi tha bantuk in na tho an lo i. Cucu siah a ṭhang aw ṭap ter na nu cu maw Pathian hi tluk khin na ṭhat ka nu ai lo tuk nangmah nih aw Thla rak cam dah zong a thi ko rih la. CC Kalay FIFA a seh na ko an thi. Cu nih a seh le a thi ko la ti le ka seh an i ngaih tuk le an ka kulh cu nangmah nih thla na ka cam lai. Nu u le nau hna ram lei kan i kon lo sa hin a dang ca zong kan chung a thlarau kan nei cang. Thlacam bawmtu kan nei cang. Cam hmanh, cam hmanh. Na thlacam hi nangmah le keimah nih kan theih lo. A hmual ngei tuk ko. Vancung ah Bawipa nih kan aw a theih. A min thangṭhat si ko seh. Thlarau nih thla kan camter cang. A kan campi cang. Ai hram chim khawh lo in a kan ṭanpi. Cu thlarau nih cun Johan a zeiruk hau tiah biatak ah hruai hna. Kan chimhmi hna nih an hrilhfiah hna lai. Cu dah cun biatak tein kan hrin ṭhan i thlarau kan cung cang cang lai. Kan chung a um cang ko. Baibal ca kan rel i thlarau kan sawm ahcun ṭha tein an sawm tein a kan bawmh le a kan theihter, a kan fianter, a mak tuk. Cu dah cun pei vawleicung ah Baibal a thiam bik hnga an ti le a cheu nih Moody an ti, a cheu nih Spurgeon an ti cu. Atu tu ahcun atu chan tu ahcun Bible sa bai hat tam bik le Bible degree nei bik cu Baptist pastor pa Dr. Van In ti dih si. Dr. Degree lian nei. King James Bible hi cang thong hra bai ma. Bible kan lio ti thla zong zong tu pa kanmah Baptist. Hlan lio ahcun Spurgeon na Moody ma ti. Moody dang lian Spurgeon dang ko. Bible an rel cu thlarau nih a chimh hna cu. Val ka nau le hna, Bible siang nan kai le ṭha, nan kai ko zongah Thiang Thlarau cawnpiaktu kan nei, a min thangṭhat si ko seh. Rel u, Bible rel u, nan lungtong pah. Bible rel. Ha thlacam ah kan bawmh ko ti kha. Bible rel tikah cawnpiaktu kan nei si. A va ṭha a ṭha tuk. Cun thlarau nih cun zeidah a tuah rih kan ti cu. Ha thil pek zong a kan pek thlarau nih. Thiang Thlarau kan co tikah thil pek zong kan fiang tuk cu. Kan fale cu angki kan zalh hna, cafung kan zalh hna, calung kan zalh hna, zal kan zalh hna bantuk in sianginn kainak ah an zalh ding tuk bantuk in Pathian a fale thlarau a kan pek le cu thlarau nih cun hi ka fapa nih hi ka fanu nih hi hi seh Bawipa rian ca ding ani hi hi seh ka phawt ka ti le kan hrin ṭhan bak ahcun Thiang Thlarau nih kanmah le to cio in rian a kan phawt. Cucu van chim ah tam tuk lai nain a re ti lawng ka van rel ta hna van ngai lo ka tawi te ko la. Roma ngan 12 chungah zei rian hna dah a kan phawt ti cun Pathian nih vel kan ngeih caah a kan pekmi laksawng kan hmuhmi thawng in hi bia hi nan dihlak sin ah ka chim. Nanmah le nanmah kha a sang tuk kha i ruat hlah u. Nan sining te tu kha i hngal u law Pathian nih zumhnak an pek an cio in nanmah le nanmah nan i ruah ning cio cu si ko seh. Kan pum chungah hin nge tampi kan ngei i hi nge vialte hi rian dangdang kan ngei cio. Cu bantuk cu kannih zong hi mi tampi kan si nain Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin pum khat kan si i pum nge dangdang pakhat le pakhat i pehtlaih dih ding bantukin kannih zong pakhat le pakhat kan pehtlai dih. Cucaah kan ngai u. Laksawng phun dangdang kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuhmi cio in hmang usih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian biachim thiamnak a si ahcun zumhnak kan ngeih ning khan kan hman awk a si. Midang ca rian ṭuan kha a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si ka ti. Cun midang thazaang pek a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve a si ahcun siang tein kan hrawmh hna awk a si. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si. Pa nih Thiang Thlarau kan co kan pekmi laksawng a si. Nan co cio cu i ruat cang maw te dah na co? Mi nih thiam nan um lo. Mi forh thiam zong an um cu. Pathian dawh a lawm hna cu. Phungchim hna mi kip chim phung si lo cu. Ti ti lo dah phan ti cu. An mi kip hna phungchim ding phung si lo cu. Phungchim caan tuk mi dawh si cu. Ha. Kan khua pakhat pa phungchim to. Kan ngakchia lio kan si. Ka dua le phungchim to ka fiang ka chim ve hna. Noah puan chukcho lio i ti a reu ah khan Haileng bawm dar ti bawm ah hin ngavang an i thian tung bak la. Cucu kan ruat nan ruat cio ma. Cu vial cu ta si. Kha bantuk na phungchim thiam phung lo si. Pakhat pa bak phungchim in thiam. Ka hawipa nih kong kan chim ngai fung vei a den ni Bia kan phan le Bible ca te la a fung lampi a thlau. Thinhung an nu to Kan nu le ka fale nih ngai ni fung ka det mi an zu. An nu an zu lo. Hi tin kan suk su le he khoi Bible ka rel nak ni ka det ni ti lo. Chim awk ṭha lo. Kha vial kan za se. Phungchim hi mi vialte sim phung si lo nan thei ko lo. Phungchim thiam tak pe kan chim si. Mi zaangfah thiam mi cu, nun sia ka cu, hnek thiam ka cu. Pathian nih kan dawh a fale cu thiamnak tete kan vun cu. Efesa kan pali hlei khat ahcun Khrihfabu kan dawt tuk ruangah Jesuh nih hin zeiti lamkaltu, prophet, evangelist, pastor, cawnpiaktu panga laksawng kan pek cu. Cawnpiaktu pastor mi kip nih pastor tuan ko si lo. Jesuh nih a pe ma pe lo a fial ma. Evangelist mah thu tuan ko si lo. Bawipa nih kan fial ma. Dr. Billy Graham mirum pa nih sianginn kan la na tha di ka rum tuk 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 na ve kei cu evangelist ka huam. Minung tampi camera i cuh ti camera ding ah Bawipa nih ti lo evangelist ka si ti a chi tiang evangelist a tuan. Ai theih. Zani lungpi mi parnak tiang thiam kan men cang aw ai lawm to. Nan thlarau thil pe co mi hlat cang. Bawipa ai lawm na. Zeidah Bawipa na pek hnga ti ruat u. Cun Korin kuat khat a kan hlei ni ah ka kai ti thlarau thil pek ka kawl u. Fimnak, hngalhnak, khuaruahhar ser khawhnak, zumhnak, damter. nunnak, thlarau thleidan thiamnak, holh theih lo leh khawhnak, biaphuan khawhnak, holh theih lo phun kua kan ngei. A cheu nih kan ti, a cheu nih lo ti. Holh theih lo lai vawlei cungah million 700 reng lo nih an co cang. Sodin pampi sak hin holh theih lo na co timi hi pastor sani nih suam reng lo um cang. Robert Thawng nih a kan si tak ti pa holh theih lo ka co timi si nan tu le ka lau nan tu le ka la lau. Kan mi pampi tong si holh theih lo kan bom kan bom lo ti lo. Cutin si cu thlarau fim pakuanak cu mi nih an co tawn cu. Mi a chim cu zumhnak hna i khamh zumhnak le thlarau thil pek zumhnak hna i kan tawn cu. Thlarau thil pek zumhnak timi cu nan fian deuh nak ah Abraham Halkha i kan le rami le cungnung nak hna Halkha chim bal maw? Ri khuadar ah ral an tlaih an tim an report le Khrihfa no Khrihfa nih kan report ko cu. Kan kan tim le kan a ṭih lo thawngtha. Nangmah ruangah Khrihfa upa khua bawi cit kan buai tuk ah zau ko ti le thu cu lo kal ko ne ning ti Khrihfa pa pa nih cun Mizoram i pa fa nih khan an dawi an kan tlaih ah ti pa le Ṭio ti rian tu vui hmanh kan ko lai. A ṭih lo. Zumhnak a ra cio bang le thlarau thil pek zumhnak. Tarpa kha catai sawm tlaih ti an tlaih. A fa zong ding tein hlei phah piak bantuk bangin ṭio ti a tan. Varang an chuak. Kha bantuk thlarau thil pek zumhnak an lu. Na ni biatak ah cun herh ah Bawipa nih a pek hna lai. A dik mi a dik si. Cu ka va phaknak hmun a cu an i nuam tuk le te. Hla fung ka nih vei za le vei sawm an vei ma kan nolh ti cu. Vawlei cung ah pakhat ta si lai. Hla fung kha vei za le vei sawm le vei nolh sa te te. Ha cu bantuk a si. Thiang Thlarau nih hin kan sin ṭhan lio ah phul ni ṭuan. Kan sin ṭhan lio ah phun ṭuan. Paul te hna zong zong hau. Asia ram ah kan kal lai ti le thlau kan hlau a ti le Philippi khua in kan si. Paul le Barnabas hna kha Antioch khua thla cam. Ai na kon thlarau ne chim le Barnabas le Paul Saul Paul ka cu keimah ca thli lam hna missionary. Cuticun Thiang Thlarau nih rian a ṭuan tawn. A donghnak ah cu thlarau nih cun kan nun ram ah thei ta tai kan ti. Mitsur nge cu tai tu si. Zumtu cu theitlai, thlarau theitlai, tlai ding a si. Tuzan caan ah atu thlarau theitlai kan nun ah a tlai maw? Zong u. Thiang Thlarau kan chung mi bak khan thlarau hi kan khah ahcun Efesa ngan panga hlei liat a ti. Zultu ri hlah u, nanmah rawhralnak a si. Thlarau tu khan khan deuh u, a ti cu. Thiang Thlarau nih khah a fial hnu ah kan tawh. Khan hla sa u, pakhat le pakhat i chawn u, a ti le. Nu le pa i dawtnak hna kha thlarau an khah hnu ah a fial mi hna si cu. Thlarau khah lo in va le nih nupi le dawt awk ṭha lo. Nupi le nih va le zong upat awk a ṭha lo. Cu thlarau kong cu Paul nih cun zer tak in Galati mi hna ca kuat hna. Ngai hmanh u, sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahtermi hna cu a ti. Pakua ṭhiam. Thei pakhat a si nain thei pakhat ah zumpu a um. Thlarau theitlai pakua um lo, pumpu a um lo. Thlarau theitlai pakhat ah zumpu in ai lang lai. Cu pawl sin dah si te cun dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak, mah le mah uk i uk khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Bawipa nih a bia thluachuahnak pek piak ṭhan seh. Hi kan nun ah Thiang Thlarau in khah cu Pathian nih kan nunnak ah rian a van ṭuan tikah cun thlarau theitlai kan timi chungin zeidah kan nun ram ah a lang ah dawtnak amah mah le mah zong dawt, innpa zong dawt, nupi le zong dawt, thlarau tami zong dawtnak te hna a va ṭha ve. Lawmhnak, tangka le sui nih pekmi lawmhnak si lo, chunglei thlarau nih a van irhmi lawmhnak te hna, daihnak te hna, a dang a ratnak ding hna thlarau nih a chuahtermi daihnak te hna zong a nuam tuk ve. Ni kum kum hmasa si Brazil angsa te ma an van tlak ah khan pakhat pa lawng nung kha sam sa pe dai ti nih na rel khawh cu. Amah fel si lo te. A herh ahcun zumtu kan nunnak ah thlarau theitlai nih daihnak na tlai. Heh ta tu sari amah na ko. Mi nih thlarau daihnak an nei a si. An mah an i nuam. Cu thlarau daihnak in an van cu thlarau nih hin minung hi lungsaunak daihnak an pek hna. Lungsaunak nih zeidah a chuahter? Ruahchannak daihnak a van chuahter. Thlarau nih lungsaunak kan pek ahcun vancung kan ruahchannak daihnak a van chuak lai. Vancung ruahchannak nih lawmhnak nih la tak tak in ti le a nuam tuk te. Pentecostal timi AC bu bantuk vawlei cung an rak thawk ka. Kum thawk le sukual kum khat in mi thil an thawk. A van pehzulh tikah an vak tam tuk tikah donghnak ah Presbyterian te hna, Methodist te hna an an bu bak an rak dawi hna lio ah hin Presbyterian te kan ti. Tarnu pakhat an ti. Le upadi an rak chuah. Hallelujah tiang tuk kan rak bak lo ti. Au au. Amen. Kha tikah au lo te nain tarnu pakhat cu au lo kho lo bak lai lo mi si le ani cu au zungzal an member te an dawt mi si Khrihfabu thawk tu an tel an rit tuk mi si a va nih a thi ta hau ko nih an upat au to le an ruah thiam dih hna hmang lo ti kan bupi nih au sak lo amah au thawk cun ti Presbyterian hotu pa moderator kan tlawng hna ti pastor ma lau sak eh a au cang ah cun a si hman su la ti ko Tarnu ka leng ka nu hawi maizar ah kan hotu pa ra lai le tu sim dah ma zakhat na na so su te ka ti au yen la ko su thlarau mi ko ka khun ton au lo ka ta ton lo so zei si ko tu ti su fung ko keimah sa su ko la Tha te na bia na ngaih na au lo ko sa no laksawng ah puan lum te kan sok piak lai. Situ ro na na hei puan lum na na ka sok piak na ka au lo te te rum la o. Pastor pa na ma mai a thu lengmang so thlarau mi hi hnu thut hi an duh tawn lo to. Lai mi khuaruah ma sa piak thar kan ti ko zong i mai thut nan duh lo mi lo. Zei khi si hna o. Mai a thu. Pastor pa nih chim ahcun vancung kong va chim ciam a ciam ko le vanram kan ti a ti ka a ai tim to khi bantuk thu le an pastor pa nih tam pa a mai a thap a sum donghnak ahcun vancung kan kai tik ahcun nan an chungkhar a rak kal chungmi kha nan ton hna la nan i kup la nan i nuam tuk la mi thli tlang sak um la lo cu pei vanram nih kan hngah cu ti la a cel lo la hallelujah puan cu ka cawk piak tung dah phung an sei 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 oh kan i zahan mi au su cung ri zin khap si ko a au lengmang le van u hruaitu hna tu la cu au hna Na au lo a ka cun keimah nih puan ka cawkpiak lai ti le kha puan ka cawkpiak lai ti au mi si. Ka nu kai lawm tuk kai lawm tuk puk dih bak keimah nih ka cawkpiak lai ti. Thlarau nan thah ahcun thlarau thei nan tlai ahcun kha bantuk nun dawh um cu tu hi a nuam tuk cu. Cucaah kha atu lio kan ram hi Baibal i um lomi ka sawi sila ka thangṭhat zong sila nan cung a tlun lo zong nan zei nan hlah seh. Holh thei lo nei nan um le vun sawi hlah u. A nei lomi zong sawi lo. Holh thei lo nei ruangah thlarau upa si teinak si lo. A laksawng pakhat si ve ko. Na co le ko na lawm, na co lo zong le a poi lo. Mit zawtnak damternak Pathian nih pek si le ti uar hna. Nangmah ta si bawi ta si A nei lomi zong nan zei poi hna seh. Thlacam damnak a neimi zong a sang ti si lo. Thlarau upa si ti lo. Thlacam damnak pakhat ni seh. Nan si bia pastor te hna le dang pastor hna a sang nan ruat nan i palh cik cek la. Gori khuami zong nan nei nain ngakchia ti ko hna. Kan ram i holh thei le kan i tamnak nei mi thlarau nu, thlarau pa te hna lo. Biaphuang pawl hi thlarau nu, thlarau pa te hna lo. Thlarau nu, thlarau pa si lo. Piantharnak biaphuan khawh si. Thlacam tamnak nei khawh si. Holh thei lo nei khawh si. Thlarau nu si lo, thlarau pa si lo. An tluk zong le Pathian an he deuhnak si le Sawi hna lo. Har fawn hna lo. Thu an ti. Thlarau le kha le khun te hna ti zong vai hna. Khua zei hna lo. Amah le vai hna hin a sin cun sual an an ti lai an se tawn lo le an i tem tawn. An ṭap tawn. An chim lai hna lo anmah a din biatak a theih tikah khati duhmi si. Siam thawng in tu khi Bible a um lo. An hi tuah zong le kan nih nih cu le khai tiah kan va sawi hna ti si lo. Thlarau ding zong an um lo i Bible a um lo mi si. Philippi siangpahrang ka zong vawlei cung chem ṭhawng cem, mihlum tamter cem te ni na le a hmuh cang mi si ke zong. A cheu le bang cu thlarau mi hna um kan ram phan lo hi thlarau mi hna kan nam tha hna le phet a tem nang tem ka vai Google Philippina Nazi pali kan rau ka hawi nu lungbuan ka tu ka buki ti la ti e e kan buki ti la Nazi pali kan rau thlarau sakong an Khua pakhat na cu Bible zong tung lam thlarau rian tuan nak an ti le pakhat pa nih hei kan na cu nang hi thisen vancung kainak ding ah thisen dor thum na ba eh a va ṭap nang hi dor khat na ba eh Thafawn um lo. Cucaah cun Baptist nih cun Bible leng thiangthlarau rianṭuannak an timi hi far duh hna lo, sawi fawn hna lo a ṭha. Ni sawi hi Bawipa i bawmh hna lo. Bible nih ti kan kal hi a ṭha bik, a nuam bik, a tling bik a si. Tam tuk chim ding ka duh nain nanmah zawn kan chiat hna lo. Hi ka ca cu a ṭha lem lo. Kha tuzan hi sau cu ka chim a dongh caan si caan zaangfahnak te ka ngaithiam u. A lo te zong si hna te thlacamnak tuah an dihlak te ti ka si. Nan sin ka chungah hin kan i lawm tuk, kan za a lawm tuk, kan biachim zong a nuam, kan umkal zong a nuam. Hihi nan thlacamnak na thlacamnak Bawipa nih kan leh cah si. Bawipa min thangṭhat si ko seh.